Үтүө күн буолуохтун эһиги аһаҕастык диэн подкаст биэрни көрөҕүт. Бүгүн буоллаҕына доруобуйаланан хааччахтаах дьону спорка сыһыарар уонна дьарыктыыр туһунан кэпсэтэбит. Студиябытыгар кэллэ пауэрлифтинг тренерэ, Саха Республикатын физкультураҕа уонна спорка туйгуна, Россиятааҕы көрбөттөр спортарын федерациятын Саха сиринээҕи салаатын бэрэссэдээтэлэ, көрбөттөргө пауэрлифтиҥҥэ Россия сүүмэрдиир хамаандатын старшай тренерэ Аркадий Степанов. Аркадий, здорово. Здороволорун үтүө күнүнэн. Оттон көрдөх эттэххэ дөбөҥ курдук гынан баран үрдээх ыарахан оттон уустук хайысха буоллаҕа дии. Ол да бу хайысхаҕа хайдах кэлбиккиний уонна оттон хаһан санаа киирбэтэр бу хайысхаҕа дьарыктанабын диэн. Оттон уопсайынан бу идэбин талыам диэн биир оскуола үөрэнэ сырыттахха кэлэр буо дии үрдүкү класстарга. Ону үрдүкү класстарга үөрэнэ сылдьан именно бу физкультурнайга барыам диэн толкуйдаабат этим. То диэтэххэ оттон атын даҕаны бу физико-математическай да өттүгэр холобура үчүгэйбин дии саныыр этим. Холобура оннук хайысхалаах кылааска үөрэммитим. Оннуттан ол үөрэнэ сылдьыттахпына оскуолаҕа физкультура учууталара учуутала Ермолаев Иван Ипатьевич диэн бар. Кини буллаанаттан бу Институт физической культуры и спорта ЯГУга киириэххин наада эбит типа. Барытын толороон мин нормативтары көрдүм диир. Ол онус класска сылдьабын. Барытын хатыйын туттараан кэлэн хата мин онуор үлэлиэм буолайын диэх курдук этэн таһаарбыта. Тон истэн бараммын хайдар оннук өйбөр халаабыта. Онон сылдьаммын эмиэ 11 класска били үөрэххэ ханна киириэххитин сөбүн диэн оскуола билиһиннэрэ бу ЯГУга киллэрбитэ онно көрдөхпүт те. Онно көрбүппүтүгэр эмиэ бу ИФКИС студена үчүгэй баайдык кэпсээбитэ. Холобура, бу студеннар киирэ-киирэ кэпсииллэр бу. Бэйэлэрин үөрэхтэрин институттара тугунан үчүгэйин онно буоттан кэпсээбитин эмиэ сөбүлүү истибитим. Кынамма бу адаптивнай баарын билбэт этим. Тонно уже оннук эрэ токкуйдаах ырыттаам дии. Онтон холобур ити пауэрлифтинг диэн көрүҥү тоҕо талбыккыный диэххэ, онуттан бу кырдьык доруобуйанан хааччахтаах дьону хаһан өччүйэбин диэн санаа киирбитэй. Онтон үөрэххэ киирэрхпиттэн уже билэр этим туох диэн бу доруобуйаланан хааччахтаах дьону кытта үлэлиэм диэн. Тоҕо диэтэххэ специальноһым оннук этэ специалист по адаптивной физической культуре и спорту диэҥҥэ специальноһы ылбытым. Онно киирэн оттон 5 сыл үөрэнэн бараммын республиканский техникум-интернат, оччолорго лицей диэн этэ. Онно үлэлии киирбитим сразу бүтэрэммин инструкторынан. Онно кэлэрбэр буллаҕына мин пауэрлифтингы вообще билбэт көрүҥүм ылла дии. Ол дьарыктаах маннык дьарыкка кэлэн залга штанга баар урут студенный ыртаха холобура кэлэн жимныыгын бүттэ то бары жимныыллар. Оннук ол пауэрлифтинг бу туох көрүҥ диэмин вообще билбэт этим. Ону бу техникумҥа кэлбиппэр заллара суох эбит арай. Актовай залга буллаҕына штанга турар. Уонна истиэнэ аайы хаартыска барыта Петр Давыдов, Петр Николаевич заслуженный тренер России, уонна Владимир Баланец хаартыскалара. Владимир Баланец выпускник эбит, Петр Давыдов була онно руководитель отдела АФК эбит. Онно киирэ алдым, онно штанга турар, онно ол иһин оттон, ол онтон хаҕалаан. Эппиккэ вынужденно пауэрлифтиҥҥэ кэлбитим. Это бэйэн эмиэ дьарыктаннаҕын дии. Тан бэйэм спецификатын билээри дии курдук кыралаан була. А так бэйэм хапсаҕайдыыр этим уонна игровой көрүҥнэринэн оскуола эрдэхтэн оонньоотоҕум дии. Онтон дьэ үлэлээн киирэн бардын. Аа, то үлэлээн киирэн барбытым. Онтон бастаан сразу иһин биир ыарахан этэ. То диэтэххэ техникумҥа бары нозологиялаах инбэлиитинэстээх дьоно бары бааллар этэ. Оны барыларын иһин биир бу штанга штанганан ыт диэбиттэрэ. Оттон базабыт бу диэбиттэрэ. Петр Николаевичтыын кэпсэттэхпит дии. Онно маннык күрэхтэһиилэр бааллар индия онтон иһин биир бастакы хардыылар бар көмөлөспүтэ. Онно Тамара Николаевна диэн эмиэ методиһым үрдээҕин көмөлөспүтэ ол онно эмиэ бу бастакы туохтарбар. Онно уже оҕолору кытта сыстаан кинилэри эмиэ туоххара маннык кыайдыннар-хоттуннар, көрдөрдүннэр диэбит курдук хаҕалааппыт. Барыта эмиэ таайан көрөн. Маннык оҥорон көрөбүт, оннук аны барыта сөбүлэһэн иһэллэр оҕолорум. Ээ, оннук кыныаххай, маннык кыныаххай, үчүгэй баа дьарыктар этэ. Оттон оҕолор маннык доруобуйанан хаачыстыбалаах оҕолор отто биллэн турар уйулҕалара чараас буоллаҕа дии. Ону хайдах бастаан кинилэргэ чугаһаатыҥ диэх, чугаһаттыҥ бэйэҕэр? Тонна Били преподаватель, инструктор буолан барыларын кытта иһин биэр алтыстаам дии. Бу 100 оҕо киирэн үөрэнэр бу 100 оҕо миинин кэлбитэ. Итиннэ эмиэ ынырык опыт ылбытым дии саныым. Тоҕо диэтэххэ, бары атын атыннар. Оннуттан иһин биир табаарыстаһан, кимниин эрэ табаарыстаһан, кимҥэ эрэ холобура убай буолан иһин диэ курдук этэтэлээтэххэ оттон үчүгэй сыһыаҥҥа өйдүүллэр бу иһин биир. Ол иһин главное эти үчүгэй сыһыан уонна бу эн точно холобура кинилэри итэҕэтиэххин наада. Бу маны итиһиэхпитин сөп, маннык диэн кинилэргэ эмиэ кэпсээн холобура уверенность кэлиэн наада. Кинилэр эттэххэ үгүстэрэ дьиэҕэ олорбут дьоннор булаайы. Улахан алтыһыы суох. Холобура ол иһин ини барытын кинилэргэ кэпсээн, примердэрэ этэн холобура. Тону бэйэҕин даҕаны пример курдук көрүөхтээхтэр була. Туохтан да билиэ туохтаабаккаан бардыбыт, кэллибит диэн барытын инник шуба. Оннук тыгдьыхха надо. Оттон көрдөххө эдэргин, эдэргин бу эдэр тренергин, онуттан эдэргин да билбэккэ холобур Россия чемпионнарын, призердэрин иитэн таһаарбытын. Оттон онно биллэн турар биир тренер киһи спортсмены көрөн билиэхтээх буолар бу киһи кыахтаах. Ону хайдах дьэ талаҕыный? Аан бастаан туохтаатаам дии. Хин биир кимиэ даккаастаабаппын буо дии. Барыларын дьарыктыыбын. Уонна бу уопсайынан кэлин выездтарга эйин барар буолбутум. Чемпионат России, Кубки России. Онно дьаҥҥын спортсменнар көрөҕүн, атын дойдуттан хайдах дьон кэлэрин, хайдах кыртарын сурунар этибит. То билигин холобура интернет үйэтэ күүһүрэн интернеккэ барыта бар буо дии хитиһиилэрэ. Ону көрөн анализтаан, прогнозтаан холобура күүстээх өттүгэр иһин биир чиэһинэ охтоҕун. Холобура күүстээх спортсмен баар буолла олох киниэхэ күүскэ охтуохха наада. Оччоҕуна эрэ кини тугу эрэ иһитиэн сөп. Холобура ол онно туохтуубут. Оттон күүскэ үлэлиибин холобура именно индивидуально биир киһини ыламмын. Ото Саха сиригэр бу адаптивный спорка иһин элбэх ситиһиилээх тренердэр бааллар булаа дии үчүгэй тренердэр. Онно иһин опыт иһин арастаһар булахат. Оттон бары хайысхаларбыт атын-атын. Онно холобура иһин биир туоҕа арый ука хас биирдии тренергэ индивидуальный хос була. Бэйэтин туоҕа көрүүтэ. То миэхэ бастаан иһин биир Петр Николаевич уже пауэрлифтинг көрүҥҥэ сөп. Бу адаптивный спорка уопсайынан мин кэлэрбэр уже тренер боҕото баар этэ. Именно пауэрлифтиҥҥэ. Атын көрүҥҥэ холобура суохтар этэ адаптивный көрүҥнэригэр. Бу билигин холобура биһи центрбыта адаптивный центрбытыгар үлэлиир тренердэр бу легкая атлетика айында уопсайынан атын көрүҥнэр бастыгылар диэххэ бастыгы тренердэр. Даже хоҕотох диэххэ. Онтон мин түгэммэр бу уже конкуренция бар этэ. Бу заслуженный тренердэр Петр Николаевич, Юрий Иванович Итящепков, холобура эмиэ Александра Валентиновна Мегежевская диэн эти маастардар, уже бары Дети Азии международной оонньуулары ааспыт дьоннор этэ. Тону иһин биир көрөн кэпсэтэн, хин биир бэйэлэрин туохтарын эппэттэр була. Хайда дьарыктыылларын, хайда сыһыаннаахтарын бу спортсменнары эппэттэр, онон хин биир кыралаан көрөҥҥүн. Кини маннык гынар эбит диэн курдук эппэккин, но көрөн били бэйэҕэр анализтыгын эмиэ. Онно бэйэн подход били бэйэн туох диэ стиль диэ курдук маннык бэйэн изюминкан бэйэн программаан хуруйан хайыатыгын. То куйдуатыгын. Бэйэҕин түбэһэр дьарыктарын. То бу чахчы хайыыр эбит диэҥҥин токуйдуум була. Холобура результаттарын көрөҥҥүн даҕаны тэҥнээн көрдөххө уже биллэр бу эффективный эбит диэн холобура. Киһи онтугата иһин бир секрет холостук тутар бу. Оттон ити күрэхтэһиин бара буолахт атын регионнарга. Ону тэҥнээн көрдөххүнэ хайдахтарый? Биһи уолаттарбыт, биһи оҕолорбут, биһи эн итилээччилэриҥ оннуттан атын омуктар эмиэ бааллар буоллаҕа дии. Онно төһө хайдыбытый бу уопсайынан адаптивный спортка болҕомто төһө күүстээҕий? Онтон бу биһиги буллаҕына туох диэн саха эрэ Бу 10 эрэ сыл холобура буоллубут һэ. Уопсайа адаптивный центр арыллыбыта. Бу хамсааһын мин санаабар хаха иһэригэр бу хаха иһэрин киэнэ уопсайынан эдэр хамсааһын. Россияны кытта ылан тэҥнээн көрдөххүнэ, төһө да ыраах бу олордорбут выезд биһи холобура ыарахан буоллар дии, барыта сыаналаах. Ол иһин ол да буоллар биһи конкуренцияны биэрэбит. То диэтэхэ бу. Именно по спорту слепых ылан көрдөххө эр дьоннорбут үстэ бастыы ыһыртылар. Холобура бу хүрбэ түөрт, 25 регион кэлэр. Ол олору кытта кииссэммит, холобура биһиги хамаанданан бастааччы, бу үстэ бастаатыбыт. Холобура бу 16 сылга эле оннук токкуйдаабат этибит курдук. Оннук биир-икки спортсмен барар этэ. Билигин уже арый элбэхпит, бэһи-алта буолан барабыт. Оннуттан үчүгэйдик киссэммит. Бастаан үс иһэр олоробут. Бастакы, иккис, үһүс буолабытынаар бэйэбит ыйааһыннарбытыгар. Ол иһин түмүккэ бастакы, иккис итинник командный миэстэнэн сылдьабыт. Онтон хайдыы өттүнэн көрдөххүнэ Ханты-Мансийск, Ямал илэр күүстээхтэр иһин биир. Москван, Подмосковьен хаһан баҕара күүстээх. Командатын состава да улахан. Парочко биэрэллэр булла. Онно эпиккэл эмиэ бу сценалара чэпчэки проездтара. Поеһынан кэллилэр. Үксүн биһи күрэхтэһиилэрбит онно Центральная Россия болор. Барыта бу Москва чугас эргиэн холобура итинник. Чаһамый бу ырааппыта Екатеринбурга буола сылдьыбыта. Оттон ол иһин кинилэргэ чугас даҕаны холобура биһиги эмиэ манна күрэхтэһэ барарбытыгар сүрдээҕин тыырабыт. Спортсменнарбыт холобура бааллар бу 10 киһи манна холобура проезд түөрт киһи буллубут. Оччоҕуна бу түөрт лучший из лучших диye курдук хаам үчүгэйдэр бараллар. Онтон аннараалары ылан көрдөххө холобура хаҥа да хаҕалаабыттарын, хаҥаралааччыларын холобура барыларын аҕалаллар. Онон үчүгэй диэн кинилэргэ били хайдаллар. Биһи улаана били эдэрдэрбитин манна бэйэбит хачайдыы сатыыбыт диye курдук. Кытыннара сатаан хайыннара сатыыбыт. Ото ити кыһалҕаларга тохтоон аастын холобур ыраах ытарбыт биир кыһалҕа буолар. Өссө биллэн турар үлэлиир киһиэхэ кыһалҕа элбэх буолар. Туох кыһалҕалар бааллар? Ото өссө биир кыһалҕабыт диэн бу билигин холобура күрэхтэһэ дьоммут заллары иһин көрөбүт һэ. Кистээбэккэ эттэххэ бу адаптивнай центрбыт хаҥа хынтыр тутуллара буолар диэн баҕа санаа бар. Холобура проега бар, миэстэтэ баар буо дии. Бу тутуллар эбит олор бу ынырык уопсайынан пауэрлифтиҥҥэ буолбакка адаптивнай көрүҥнэргэ барытыгар ынырык хайдыы буолуо этэ. Холобура диэтэххэ бу мин эрэ көрүҥүм буолбакка, бу атын көрүҥнэрбит холобура ханнык эрэ спортивнай объекка бу триумфка да дохсуҥҥа бириэмэ аттараммыт сылдьабыт. Аны холобура бэйэм залбын ылан көрдөхпө залым кып-кыра. Оны иһин биир үчүгэй залга элбэх оборудованиелаах киэҥ-куоҥ сиргэ сылдьар киһи хайдара быдан түргэн бу. Үчүгэй. Холобур биһи эпиккэ бу 10 киһи биир стан туоҕу кэтэһэн турар диye курдук. Олор эти түтүөр ыарахаттар итиннэ бааллар өссө. Ити именно материальная база диэн болар бу да. Онно өссө витаминизация үттэҕэрдээй. Витаминизация диэн ититтин чэһинэ тухтааппыттаҕына. Бу оттон эрдэ спортсменнар барытын биһэбин. Холобура, оттон бэйэҕит уурунун, пенсияҕытыттан уурунун, холобура хорохторум үлэлииллэр. Массажистар бааллар, олорго барылара этэбин. Кыралаан уурунун, һин биир хайдыаххын, хитиэххин баҕарар буллахха бу эйиэхэ биэрэллэрин кэтэһинэн олоруман диэн барылара этим. Һин биир бэйэҕититтэн тугу эрэ маннык биэриэххитин наада диэн. Ол оннук тухтааммыт оттон мунньунан, уурунан. Күрэхтэһии иннинэ, аҕыйах ый иннинэ холобура витаминизация холбуһатыыбыт. Тэ билигин барыта ити наада. Бу тимир үлэтигэр өссө мин санаабар инниги оһох башыһатаммаккын. Аха. Быччыҥнар инин халайа алаллар. Холобура иһин биэрэ ону иһин түргэнник расслабись, восстановись гынарга барытыгар наада. Оттон массаж иин өттө хайдаҕай? Оттон массаж иин үттэ дьиҥэр наада этэ кынан баран эмиэ бэйэлэрин бэйэлэрэ бэйэлэрин дьэ бу быччыҥым хайаата диэн туохтааннар бэйэлэрин бэйэлэрэ массажтаналар дьиҥэр оттон барыта үчүгдүк маннык сайыннаҕына комплекснай буолуохтаах ба быраас массажист барыта туһунан бу сборнайга курдук холобура сборнайга сылдьаммыт иһин эмиэ чувствуйдаатыбыт бу витаминизация бу массажист бу быраас бу үчүгэй зал хайдаҕын биллибит диэбит курдук Лата биир үрүҥ кыһалҕа центр баар буолан наада буолла. Центр баар буолла, бу барыта мин санаабар баар буолуо этэ. Онон бу биллэн турар били доруобуйаларын хааччахтаах дьонун чараас дьон буоллаҕа дии. Онон ханаалара түһэр түгэннэрэ бит баар бу түһэр тахсар түгэннэрэ. Түргэнник баҕар умуллан хаалыахтарын сөп да күрэхтээһин дьон тугу эрэ кыайбатахтарына хайаатахтарына. Ону хайдах дьэ уускутааный? Тугу хаҥараҕыный? Дуону эми эппэттэр да. Ити ити бастакы ыһылларбар инне ынырык туохтуһдьубутум. Туохтун түбэспитим диир курдук болар бу дии. Били спортивный психолог диэн бар дии. Чиһинэ хайдара улаханнык наадыйбат курдук этим. Оттон психолог барча туу туу гынай бу спортсмен киирэн миэ дьарыктанна онно манна тиийэн туу гынай диэн ыырытым. Бэйэнэн тукуйдум. Бэйэбинэн тукуйдум оттон аны киирэн тест толоруча ол бүттэ диye курдук те. Оны те сыыһа токкуй эбит. Биир-икки сыл сылдьан бараммын уже билбитим. Үчүгдүк спортсмеҥҥин кытта кэпсэтиэххэ наада бу холобура кини тугу токкуйдуу сылдьарын хитэппэтэ эмиэннэ сытар эбит. Били эдэр сылдьаммын иннэ наадыйбат эбиппин диэн аадым. Бу баҥнайгы икки сыл бар точно олох наадыйбатам. Онтон уже күрэхтэһиэ тиэммин көрдөм дьону кытта бу кинилэр ханааргыылларын, ханааргаан хатаан кыайар ыйааһыннарын кыайбаттарыттан хотторуулар да бааллар ол онтон ылтан. Ол иһин оттон кэлин бу спортивный психолог кытта кэпсэтиилэр Онно бэйэм эмиэ наар кэпсэтэ сылдьабын була. Онно кэлин уже бу группаларбар набирайдыырбар даҕаны, онно бу кэлин да наар этэ сылдьабын. Били бары биллиннэр диэн бу спорка кэллигит. Оттон прямо этээччим. Мин мама, папа буотахпын. Мин холобура кинилэр буллаана маннык биһиин билитинэстээх дьоммут дииллэр һэ. Ол мин кинилэргэ этэбин, эһи просто кыратык особенный дьоҥҥут диибин. Спортсменнарга диибин. Онон наадыйыман диибин. Бу манна кэллиит дьарыгы үлэни токуйдаан. Бу манна бүгүҥҥү былааҥҥытын диибин һэ. Ону үлэлиибит, ону таһынан холобура наар кэпсэтэ сатыыбын. Туох буоллай, хайаатай, холобура барылары да кэлбиттэрин да кэннэппитим, билигин да этэбин, то семейнай да проблема буоллун, бэйэҕит тугу токуйдуугут, саныыгыт, санааргыыгыт, тугу баҕараҕыт барытын этин диэн. Холобура бу дьарыкка тренер, спортсмен, онтон бу кэнниттэн биһи табаарыстыыбыт диэн. Холобура бу бииргэ сылдьарбыт тухары өрүүтүн мин баарбын, өрүүтүн көмөлөһүм, туох да хайдах да буоллун, наар сөбүлүүр тыллаахпын 24 на 7 эрийэҕит диэммит. Түүн да буоллун, күнүс да буоллун, хассыар да буоллун, наар мин түлүпүөҥҥэ баарбын диэммит. Тоннук үлэлиибит билин даҕаны холобура ханна биир дьарыктык дьаҥын ол биирдэ этэн бомунан биспэккин ба. Дьарыктык дьаҥын биир барылара чугаһаҥын ту хайдаххыный инде маннык барытын поддержкалааҥҥын хайаан чыкытаат маладьыас диэн тэн биир ол да быыһар мөҕөөһүннэр бааллар холобура былааны маннык толор оннук оҥор иһин диэн тинник барытын аһаҕастык тугу да кистээбэккэ олор дьиэлэрин туохтарын иһин барытын кэпсии дьыллар. Ол хас биирдии итиллээччиҥ туох кыһалҕалааҕын, им барытын хайдах дьиэ олорорун, тугунан дьарыктанарын. Тугу кэпсэтэллэрин эрэ баҕар билбэтим буолуо Бу кэргэттэрин кытта так барытын билэбин ба. Холобура бээһэ тугу гыммыттарын, бу өрөбүл күннэригэр хынньаммыттар ду, хуох ту, үлэлээбиттэр ду, дьиэ кэргэҥҥэ барыта үчүгэй да, оҕолор хайдахтары иһин диэмин. Холобура сорох спортсменнарым чиэһинэ кэргэттэрин иһин билбэппин ба. Көрөмүн. Но иһин биир ааттарын билэбин, холобура бу ханна үлэлииллэрин да курдук тугу гыналларын. Барыта оннук. Ото телефоммун этэбин диэтэ эрэллэр дуу түүннэри? Хата түүн эрийбэттэр кынамматтан туора дьиэлэринэн туохтаах буллахтарын эйин эрийэллэр бу. Холобура оптовойдан кэлиэхэ диэн курдук. Или баһаалыста манна көмөлөһүөн дуу. Хин биир хаччахтаах киһи тугун эрэ кыайан холобура бу мебель да хомуйарын диye курдук те. Хин биир ол бу туохтар онно көмөлөһө Бу бытовой туохтарга. Онно холобура аа бу хорохтору өйдөөн холобура төһө бириэмэлээхпинэн диэбиккэли түгүстэ тренердэр баар оннук гыналлара буолуо холобура үлэлэриттэн ылан дьарыкка аҕалтыы сатыыбын били көтүппэтиннэр диэн дьарыктан дьиэлэри дьаһатыыбын хорох спортсменнар бары ыарахан онно көрөбүн таксинан сылдьаллар билигин таксинан ыарахан ол иһин ону арый хотя бы манан көмөлөһүүм диэммин билиэрий туохтарын бу спорттарын бырахпатыннар дальше дьарыктаннаннар хэтистиннэр диэммин онно эмиэ кыратык Бырҕан кэһэр түгэннэр бааллар ба? Бааллар булла диэн үчү бай талааннаах бай оҕолор быраҕан биһэлэр. Это эмиэ бу семейный проблематтан, үлэттэн ат кыайан бириэмэ аттарбаккалар. Холо дьиэ кэргэннэригэр өйдөһүү кэлимиэн сөп. Үлэ кэнниттэн элбэх спортсменым холору алтаҕа или киэһээҥҥэ үлэлиир, онно үлэ чааһын кэнниттэн өссө кэлэн дьарыктанар. Дьиэлэрэ киэһэ уоҥҥа тиийэллэр, баһастар да аҕыска таххан бараннар. Дьиэлэрин көрбөттөр, оҕолорун көрбөттөр. Холоро онно эмиэ семейнай туох таххар буо дии. Итиин чааһыар эмиэ ыарахаттар элбэхтэр. Олох этэргэ дылы иитиллээччилэрин табаарыстарын курдуктар буоллаҕа То оннук буолар буллаайы. Оҕолор спортсменнарбар даҕаны оҕолор да бааллар улахан да дьон бэйэбиттэн да хастаах аҕа Тону иһин биир барыларын кытта үчүгэй баайтигинник доҕордуу сыһыан. Оттон тренер иһин биир иитиллээччилэринэн киэн туттар буоллаҕай. Кимнээҕи аттыҥ этэ холоор кыахтаах, күүстээх, төһө режим оҥорор, төһө ыараханы көтөҕөр уолаттар бааллар буоллаҕай. Маҥнайгы спортсменым иһин биир туохта бу хаҕалга тэҥҥэ хаҕалаатахпыт диэбит курдук буолар бу дии хааман кэлиэхпиттэн Людмила Пахомова диэн кини улаанта Россия хаста төгүллээх чемпиона аан дойду призера вот онтон кэлин буллаана уже Горнайтан Безносов Сергей диэн холобура эмиэ Россияны үстэ кыайа дьыппыт кинилиин Жангиров Ренат диэн кинилиин буллаа пауэрлифтингынан дьарыктанар этибит. Онтон кэлин буллаҕына армрестлиҥҥэ көспүппүт. Кини билигин армрестлингынан дьарыктанар. Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар баар. Ону таһынан бэйэтэ тренер буолла. Бу адаптивный центрга армрестлинг тренера. Именно с поражением опорно-двигательного аппарата диэн. Оннук бу билиҥҥилэр эдэрдэртэн этиэм этэ Жиганскайтан Боёкова Инна диэн кыыс кэллэ. Холобура, Россияны иккитэ кыайдыбыт уже. Мин перспективалаах. Күүскэ дьарыктанна өссө дальше иһитиһиэ. Уонна инник туох Данилов Аял, холобура, нааттатылаатах элбэхтэр. Хин биир уолаттар кыргыттар хин кубоктарга чемпионаттарга барыта өртө иһин үһүс бастакы сылдьыбыт. Эрэллэр бааллар диye. Эрэллэр бааллар. Ато ити улуустартан чаҥыран ылар китта. Атын улуустартан күрэхтэһии түмүгүнэн көрө сатыыбыт. Оннук олох аҕыйахта буолааччы биирдиилээн холобура алхас көрөҥҥүн. Ылаан атаак үксүгэр уулусса көрсөн, ханна эрэ бу дьонтон билэн, или бу бэйэм же спортсменнарбыттан ыйытабын, кимниин бииргэ үөрэммиккиний диэн. Оскуоланы хас буолан бүтэрбиккиний? Бу дьоннорго ханна баалларый? Хин биир улууска олорор киһи манна кэлэн дьарыктанар ыарахан. Былаан хуруйан ыыталыыбын холоро билин эмиэ эмиэ улууска бааллар аҕыйах киһи. Олорго былаан хуруйан ыытаан, видеонан ыытан отчуоттууллар, но хин биир бу контакт суох Хайдара киһи итэппэт туга тиэн тугу токкуйдуургун киниэхэ тиэрдибэккин холобура былаанын хуруйдун көрдүн хөп инник бара турар. Онтон баларга була бу бэйэн аттыгар бар дьоҥҥор уже көрөҥҥүн атыны токкуйдуун бу бу хитэ тиийбэт буһулаах маны маннык гыныахпына кинилиин кэпсэтэҕин ырытаҕын маннык гыныаххайын диэн. Ол иһин ити чааһыгар хин биир үксүөр бу куоракка чугас сылдьар дьону кытта үлэлиир. Куоракка кэлэн олорор, студенныыр бу барыта үксүөнниктэр. Оту тренер туга хаама үрдүкү сыала-соруга Паралимпиада буолуо да? Аха. Спортсмеҥҥа даҕаны, тренергэ даҕаны паралимпийскай. Паралимпиада, олимпиада буолла дии. Хаамый чыпчаал, хаамый бу баҕалаах туох. Онтон биһини буллаҕына туох диэн. Не олимпийскай көрүҥ бу именно по спорту слепых, онтон по спорту пода буллаҕына олимпийскай. Холобура иккинник туохтаахпыт группалаахпыт. Тобоҕо хана хин биир бастатан турар аан дойдуга тиийэһин. Миэхэ холто холобура. Бу буллааны мин бу 16 сылтан как тренер сылдьар буллахпына, бу билиҥҥээҥҥэ диэри биһиэхэ туох баай кэм дии спорпутугар. Аан дойдуга кыайан тахбаккын, тахар буллаххына ынырык элбэх уустуктардаах. Ол иһин отто бу, бу барыта ааһан бастаан туран аан дойдуга тиийэммит бу боруобалыахпытын баҕарабыт, көрүөхпүтүн, истиэхпитин. Бу атын дойду дьонун кытта киирсэммит биһи төһө кыахтаахпытын эмиэ билиэхпитин баҕарабыт. Ол кэнниттэн оттон биир баҕа санаа сыал үрдээн иһэр буолла. Онно аан дойдуга тиийэн кыттар дьон бар дии. Аан дойдуга тиийэн кыттар дьон бар. Саха сириттэн бу билигин дьарыктанар оҕолорбутуттан, то мин оҕолорбутуттан үс мин спортсменнарбыттан үс спортсмен бар. Билигин сборная России. Уонна уопсайынан то республикабыттан төрдүөлэр. Холобура, хаһааҥҥытаар даҕаны эппиккэ сахалар бу Россия сборнайыгар элбии дьот. Урут наар биир, икки буолаллар этэ, билигин төрдүөбүт. Төрдүөт спортсмен, онно мин старший тренер буолла. Бэйэбит эбит. Дьоннук эрэ буоллун дии буолаахпыт дибит да. Оннук оттон итиллээччилэриҥ эйигин ааттата турдуннар. Онно тренер сүрүн сыала соругуттан кырдьык итиллээччилэр буолаайбыт да. Кинилэр үрдүк ситиһилэннэхтэринэ эн үөрэҕин, бэйэн эмиэ доҕотторуҥ, атастарыҥ, оҕолоруҥ да курдуктара буолуо. Үрдүк көрөөччүлэргэ этэбит, биһиги буоллаҕына адаптивнай спорка хайдах сыһыарыахха уонна дьарыктаныахха туһунан кэпсэттибит. Биһиги алдьаттаата Аркадий Степанов, онтон биһэтэбит аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.